Nyai, ci pasti ada nak cenik kan, ci takon cang. Apa? Ada nak tuni kan, ada kambing empat. Lari tiga, kuda nu? Empat. Pelih. Tadi pelih. Pelih. Di mana? Ada kambing empat, lari tiga, kuda nu? Besik empat, besik. Pelih. Jawabannya telah. Tadi? Dia bensin milu naik, yo. Banyak-banyak alasannya. Pokoknya saya nggak ngigel nengah-nengah alasannya. Karena sing ini, sing itu. Nggih. Sing, belum sing jam nih. Jadi sampai manci pertanyaan. Nggih. Pang konyang. Sareng sami nggih yang kita jawab. Kalau bahan tiang pis. Udah maju pis. Bahan tiang 50. Tapi pertanyaannya, halo. Engkén? Ada nak cenik ngone. Boh. Boh. Yo, mejelempung ke tengah anu kolam ni. Kolam tu dalamnya 1000 meter. Apa ni sing belus? Ni dah jawab angkat tangan. Man pis. Apa? Sing, pelih. Apa? Pelih. Pelih. Yo, kan mana nama jawabannya? Pelih. Pelih, nyebur aja ni, pelih. Apa namanya? Napi, Bu? Napi? Nggih, né tan belus napi? Tan belus, amian. Konyang belus. Emang jawabannya apa? Belus, nak sandal belus. Nah, apa nih sing belus? Apa? Tulang kering nih. Yang belus kan tulang basah dah. Anda lu. Ci uluk-uluk nak dua, ci maluan yang rasa ada dunia. Anda lu. Kan tertarik aja mau nanggung masker nih. Oh, ini gede-gede tuh. Oh. Mbok, coba. Wih, gedé né, wéh. Apa ada ini? Asik. Mbok. Kalau ada cewek baru nomor 1. Mbok. Tapi itu masih. Ngelah, ngelah pis, Ci. Belakang pis. Kecelap keceleleng nih. Itu bisa celeleng no. Ayo, Mbok. Sira nih kita bersaut harus, Mbok. Sira, sira peseng nih, Mbok. Erlina. Ih, cantik aja, Mbok. Lina Joni. Yén cara di Maha, anu, di Mahabharata. Yén cara di Mahabharata, cara nyén. Né paling jegég, kan? Nyén, kakek Bisma. Oh. Yén né mara kakek Bisma né. Oke, oke. Ijo gigi nih kok, Pak. Iya. Tapi Tapi ini banyol, Bapak. Atas cang gula deh punya deh. Pak, coba muncul, Pak. Coba muncul. Sing ngadi gitu, sing ada gitu. Nah, Pak. Eh, Pak, dia tukang terang iki. Tapi, Pak, tukang terang. Nggih, rahayu. Iya. Eh, lanjut dong, lanjut dong. Sing cilik lihat liun munyi, cik kena lumpaton rasanya. Aka ada konyang wale. Nah, nih jani. Ada nih cing ajak cang dini. Di Bongkol Gunung Batur ya. Saja, ngiring. Cek pemargan. Nyén, Jona. Ngiring. Jaya Pangus. Ah, ngiring. Ida Dwagung Jaya Pangus. Benar. Nak matapo dini di Bongkol Gunung. Apa alih matapo? Yé, yé nak matapo tu liu alih. Contohnya? Ada ngalih kesaktian. Bé? Ada ngalih pang nyak sugih. Bé? Gitu. Liu, yé aku matapo tu liu gegodaan masih. Apa gegodaan liu? Liu gegodaan. Ané paling menang, jalan. Ambilin itu. Jalan. Pak, kejap. Ikan, ya. Ratu sugra titiang. Durus-durus Ratu medal, mangdané niki titiang panjak sareng kalih sampun sayaga nyanggra sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Durus-durus medal, Ratu. Nggih, titiang. Ya. Niki tiang nguyut teng sirah bapak té lengar. Ampura, Pak. tiang kénten nggih. Yén cang orang pi gondrong san bapak deh mara cang wali ada ané cang orang ki lengar bapak deh gitu cang orang. Ngomong pada kenyataan. Ah, saja. Ampura Pak nggih. Dijah cang. Dan wénten ngarang tiang. Pang tiang bapak niko kan lah lengar, tiang kan nggak lengar tiang. Kurang. Tapi aduh, aduh, siapa Mi aduh? Né Bu Inan Suké dini. Inan Suké. Di Batur. Raja Jagat Bali. Né toko suci bet kau tuh. Né lah. Né nak sing. Iya lah. Iya né. Siapa lagi, Bang? Né nih. Ampun, aduh. Ada orang ngarang si di apa? Nggih. Pun lu, durus, durus medal tu. Siaga, siaga sini tu. Nggih. Priasika maura. Lan paksida dayuwa muni aganti. Konyang sing alase pada pesugihan. Bangkika muni acuku. Sinamian rikanang merah. Pangrapituk satwana agung. Kongkang muni akentoran. Itu punya kuburan ya. Ada dia. Yo, jadi bagaimana kalau kuburan, yo? Sinamian rikanang aksi. Cai gelah, parekan gelah, maka dua. Nggih, siaga, siaga apa sih itu? Nggih, nggih, durus, durus, aku menang. Wos merangsuk Ida Sang Nata ngrangsuk busana. Disubané ngrangsuk busana keprabuan. Konyang busana sarwa luwih. Ampun, ampun, aduh. Mawibawa. Aing. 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 Mawibawa. Mawibawa. Aing. Aing. Ya maksud dia. Aing. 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 Wah, ya, les saya lek tengah segara. Adi Sang Hyang Baruna. Inggih. Aing. Aing. Mawibawa. Mawibawa. Dia nak ngiring dija. Menjelang dija jani. Sing mai nak ci. Cek, cek. Cek. Né mara jo ada raja bané. Jadi ada bané? Né boleh ki nak, moné gedé nu masih mau popok nah. Eh, kancut adané. Oh, kancut. Aéng prawadan ci mula di parak. Sing, tapi sing tepuk ci mula kéné busana anaké dadi mantri. Dé, tawang ci dé. Sabut baru dé, dé. Mara jani manggo. Wéh, ci dong orang kéto. Né ada, ci dini. Né adané mantri Isa. Adi Isa? Isa. Adi Isa. Lu giginé samrag punya. Yapin gigin cang samrag, yapin gigin gelah samrag punya. Bareng gelah makan gelah. Nggih. Sing to né anggon gelah dini. Sayuwakti. Pina gelah pinaka pangambel jagat ini jani. Sayuwakti. Jagat waktu. Saya cara pemimpin nih. Yang penting pemimpin pasti ada sederhana, yang penting rakyat ini pimpin itu maju dan sejahtera dong. Sejatiné ini udah pemimpin. Itu ya. Adi munyi nyaman cina. Pang sing cuma dianjur kopi ya cina. Aturan isi kari. Tuh, kejang sama. Aduh, isi kari masih aturan. Ini urusan iya, Pak Panitia. Susu masih ada tuh. Susu sih ada susu. Susu kantong merata. Pak. Kira-kira berapa? Nah, kali para gelah maka dua. Amin, amin. Sing biasa gelah nang ini. Ring cangkem, ah. Uduh, paman matur nuwun. Nah, paman. Ya. Ada ni gelah lantas ini, menuju ke Gunung Batur. Ada jani di di Bonggol Gunung Batur. Nah. Suka-suka gelah mumus. Anu madan nangun tapun yoga semadi. Di Subang itu nangun tapun rata yoga semadi, né. Sampun suwé kanti gelah ngalah puri. Belum pengalahan puri. Iya, iya. Udah diserah ini nunas yang madan. Apa tuh? Betapa kan bisa, kan bawa keluh, kan balik ke puri. Nah, jani ada kayun gelah. Pang sida gelah ketemu ngajak gelah. Paman. Jadi, ben mau wali. sekarang. Nggih. Napi nika rabi? Pengantin rabi ngelah itu di puri. Oh, mendak rabi. Yang mendak rabi. Ah, benar. Pang sida ja gelah kecunduk. Nggih. Pang lakwan, pang tresnan. Nggih, Pak Siaga. Ya, Pak, mau gelo namun. On, Pak. Apa Ji, sedia apa sih? Inggih, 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 inggih. Ya, aneh, inggih. Jadi, ci ngajak cang, maan tugas, maan tugas. Tugas mendak permaisuri. Ayo. Kasih nang dulu, tangkilin. Tangkilin. Guru Agung. Guru Agung. Guru Agung Sri. Mendak Guru Agung. Guru Agung Istri. Iya. Ada nyentuh kelar-kelar sat tembok, jangan kelar-kelar, jangan kelar-kelar sat tembok gitu, ah. Nyentuh, nyentuh, nyentuh. Niki, niki Dua Agung Istri niki. Saya tawang ni Dua Agung Istri lah, caine. Iya, tiang nak pun kenten suwe ngiring anu, Sang Prabu rika di Bungkol Gunung. Apa ada? Bungkol Gunung Batur, kan? Kuning ya, tiang. Nih, buat Dua Agung Istri, caine. Nah, pas, pas. Nah, nih. Dulu, dulu, benar tuh. Bos ya, gua nih, Leng. Ampun, adi ini dia wani. Oh, wani ini. Iya. Oh, cai ya, gitu. Iya. Wani. Bos ya, gua cai, Leng. Jak dadi, jak mandi. Ampun, ngiring, ngiring. Dit. Ah, Leng. Ya. Tunang yang ada di itu, Leng. Ngiring, Niko. Ye, saya tawang caine. Sira? Ye, Pak Yan Sudano. Pak Yan Sudano nih, Cek. Tuh, ini paling lingsir tuh. Tan wénten. Tan wénten ya, Mama. Tan wénten. Nah, nah, siaga, siaga, cai, siaga, cai. Penonton suba aja ngantos-ngantos gelah kan pesu né. Nggih, terus, terus, benar tuh. Lembur.